Kegiatan di pagi hari ini guys, kita lihat-lihat sawah. Banyak banget nih manuknya nih. Manuk guys, banyak manuk. Burung-burung ini kalau misalkan nggak dipasang tali seperti ini, bakal makanin padi yang baru keluar nih. Nanti padinya bisa-bisa habis nih. Mending kalau burungnya satu, ini banyak banget guys. Makanya untuk penanganan burung bisa dipakai tali seperti ini ya. Jadi manuk pada takut tuh. Ini masih di sekitaran Jalan Pertamina Cilamaya Kulon ya. Buat teman-teman yang belum tahu nih, boleh silahkan mampir. Jalan viral Pertamina. Semoga pas panen nanti padinya bagus dan harga padinya di atas 7 ya guys. Berdoa saja. Kayaknya untuk panen kali ini pas di bulan puasa dah. Ikuti terus channel saya ya guys. Sampai ketemu lagi nanti. See you next later.